Аҵарауаҩ, абызшәадырҩ, анаука усзуҩ Нага Леонид Саманба иԥсҭазаара зегьы аԥсуа наука аҭҵаара иазикит. Абри сара исыхәап, егьыԥҳа акәымкәа, уи уажәы џьара шәҟәык ҭужьт ҳәагьы уигьы ухнартәалауа, машьынак ала аухәа, дынак ала аухәа ҟалаӡом, аха иара аԥсҭазаараҿы џьара акы имаҷзаргьы сыжәлар ирыхәап ҳәа абри акәын. Леонид Хыгә-иԥа Саманба диит Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан. Леонид иаб Хыгә Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа имнаҵаз ахәрақәа ирыхҟьаны, аиааира ашьҭахь хара имгакәа иԥсҭазаара далҵит. Сара саб дсыздырӡом, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду далахәын. Убра аибашьраҿы ахәрақәа иннаҵаз, ну, иареи сареи, ну, сара ҩышықәса, ҩышықәсеи бжаки, хышықәса роума схыҵуазар ҟаларын, иара иԥсҭазаара даналҵыз, абри уаб иоуп ҳәа сара дсыздырӡом. Леонид даныхәыҷыз аахыс идыруан иаԥхьаҟа дызлаго аус, избанзар, рааигәа инхоз аишьцәа Платон Семион-иԥеи Константини Шьаҟрылаа, урҭ рыԥҳацәа, Леонид ихәыҷра инаркны иахьа уажәраанӡагьы ари аҭаацәара иара изы иҿырԥшуп. Рҭаацәара сазааигәан. Иара абри Тамара Платон лаб, Платон, уи са хә-класск рҿы стәан иԥсҭазаара данылҵ. Аха убриаҟара, ну, иара абарҭ Гәлиагьы, Ҷанбагьы абас еиԥш раԥхьаӡа аԥсуа школқәа аарту, аԥсуа культура аҵаралашарахь икылзгоз, раԥхьаӡатәи аԥсуа пиеса зҩыз, 1917 шықәса рзы Очамчыра ақалақь аҿы убри еиҿикааз, Платон Семион-иԥа еиҿикааз адрамкружоки ашәаҳәареи ахәыри убри иқәнаргылт, аха убри амашәырк ҟалан, егьин, ҩынтәҟа ицеит иара ипиеса алашьцарахь, алашарахь. Иара апиеса иҩын 1912 шықәса рзы. Шьаҟрылаа рҭаацәара рааигәа аҟазаара, мҩакы рыцанызаара аҵарауаҩ лахьынҵас, насыԥс ишьоит, урҭ рҿырԥшы иаԥхьаҟа мҩақәҵагак изаҩызахеит. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩы ду Михаил Миха Лакрбагьы ибзиаӡаны атеатр аҭоурых иазкны имоу, театральное искусство ҳәа атеатр иазкны имоу аусумҭа ду, убри аҿы иҳәоит первые шаги, ашьаҿақәа аныҟарҵоз, нас иара Аргәын, абри искусствовед Алықьса Аргәын ҳәа иҟаз, атеатр дазҵаауаз убри, ну, иахьабалакгьы уже аԥсуа театр, нас иара ревизор уҳәарыма, егьима, ҳаԥсуа артистцәа дуӡӡақәа рызегьы абри «Ревизор» алоуп, Касланӡиа еиԥш иҟоу, егьи, Шәарах Пачалиа, Разанбеи Агрбагьы уҳәагьы, абарҭ зегь зааӡаз, иахьа ҳазхәыцхәо иҳамаз артистцәа дуқәа рызегьы убри, то есть арольқәа «Ревизор» аҿы абас еиԥш ихәмаруан. Нас иара иеиҭеигаз алоуп абри, иаҳҳәап, Шьаҟрыл еиҭеигаз. Платон Семион-иԥа, да, иахьӡу «Аԥҳәысҳәара», «Женитьбагьы» еиҭеигеит убригьы, ишәгәалашәозар, Нели Лакәаԥҳагьы ианалгоз Қарҭ театральный, нас абри иҵегьы абри дара адипломтә усумҭан иқәдыргылаз абри «Женитьба», уи иара ҩынтә, хынтә, ԥшьынтәгьы иҭыҵхьан, зны ақырҭуа шрифтла, зны латинтә шрифтла. Абас еиԥш аԥсуа культураҿы уигьы абри раб убас иара дуаҩы лашан, дуаҩы бзиан, дуаҩы хаан. Сыхәыҷра зегьы убри, нас Лыхны ҳаизааигәан, ҳагьеилацәан, абас ҳаҟамзи, бзиа избеит, убарҭ рҿырԥшоуп иахьа сара акы ҟасҵаны егьины сыҟазар, убарҭ рҿырԥшоуп еиҳаракгьы. Ну, абарҭ раҳалалра, ргәызҩанра, абри ргәыҭбаара, урҭ даҽа шьоукы исызилаҵом, избан акәзар, убас дара рхаҵкыс ажәлар рымаҵ. Вот уажәы иаҳҳәап, иара абри Константин Семион-иԥа. 1947 шықәсазы. Баграт Уасил-иԥагьы, Георги Алексеи-иԥа Ӡиӡариа, иара Константин Семион-иԥа Москва Кузнецов иахь ашәҟәы рыҩит, аԥсуа школқәа анадыркы, абри иашам ҳәа, абри дара усҟан изықәшәа, да, абас еиԥш афырхаҵара. Ну, рхы усҟантәи аамҭазы рхы ақәда иқәыркит. Леонид ашкол даналга, дҭалеит Горки ихьӡ зху Аҟәатәи апедагогикатә институт аурыс бызшәеи литературеи афилологиатә факультет. Абри сара абри акурстә усумҭа аналҵқәоз, напхгаҩыс исымаз абри Любов Александр-иԥҳа Лозоваиа ҳәа рҵаҩы дук дыҟан, лыԥсаҭа бзиахааит, убри лҳәеит, абри, лҳәеит, аԥсшәеи аурысшәеи еиҿырԥшны, абас темак Тамара Платоновна лареи сареи ҳзизааигәаз лдыруан, убри, лҳәеит, лҿы унеир, лҳәеит, амҩа уқәырҵоит, лҳәан, нас лара ани аԥсшәа, аурысшәала уи напхгара ҟалҵон, егьи, аха ари аԥсшәа, аха ани Тамара Платоновна ус лҳәеит, уара, лҳәеит, абри абас иалаҳхып, лҳәеит. Этот, аомонимқәа аԥсуеи аурыс бызшәа рҿы ҳәа. Действительно, убри ари 69 шықәса рзоуп. Убри 69 шықәса аахыс сара абри атема, апроблема, аомонимқәа рпроблема даара иҭбаауп. Анаукатә конференциаҿгьы убра сыршьҭын, убрагьы сықәгыланы, убри аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи, вот, рмонимқәа рыла убра ажәахә ҟасҵеит. Убри инасыркын, аматериалқәа аизгара салагеит, нас асахьаркыратә литератураҿы абас убарҭ ашәҟәқәа иахьынӡасылшоз, иахьа уажәраанӡагьы иара саҿуп. Уаҟа иҵара анахиркәша, Гәдоуҭа араион аурыс бызшәеи алитературеи арҵаҩы дахьаҭахыз ашколқәа рахь дрышьҭуан. Дәрыԥшьтәи абжьаратәи ашкол аҿы убра шықәсык аус зуит, нас абри Дәрыԥшьтәи ашкол аҿы уа шықәсык аус анызу, 70-71 аҵара шықәса аус анызу, абри Иван Владимир-иԥа Шамба ҳәа дыҟан, даара дуаҩы хазынан, абри иара иқыҭа акәын, Шамба иқыҭа акәын Жәындәрыԥшь. Убра аурыс бызшәеи алитературеи рҵаҩы дыҟамызт, убра, иҳәеит, сынтәа, иҳәеит, ара, иҳәеит, арҵаҩцәа ыҟоуп, егьуп, убрахь уца аниҳәа, убрахь сцеит. 1975-1977 шықәсқәа раан Лыхнытәи ақыҭсовет депутатс далырххьан. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа дрылахәын. 1979 шықәсазы Леонид диаргеит Аҟәа ҿыц иаартыз Қырҭтәылатәи ССР аҵара аминистрра иатәыз апедагогика наукатә еилкааратә институт Аԥснытәи аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩыс. Убри ҳаҟәша дахагылан аҵарауаҩ аметодист ду Нели Ҳаџьараҭ-иԥҳа Аӡынба, иара иахьа ихазы институтны иҟалеит. Убри уажәы, этот, уа аҟәшақәа аус руеит, аметодика аганахьала убра сиргеит, убрантәоуп сара ашьаҿақәа анаукаҿы еихызго, раԥхьаӡагьы анаукатә усумҭас иахьазыҩыз, убра, иахьӡузеи, анаука аганахьала амонимқәа аԥсуа школқәа рҿы аурыс бызшәа дзырҵо арҵаҩцәа знагашьас ирымоу агьуҳәа раԥхьаӡатәи ашкол аԥсҭазаараҿы усҟан урысшәала изҩит, урысшәала аконференциаҿы сықәгылт, аха еиҭаганы ашколи аԥсҭазаареи раԥхьаӡатәи сыстатиа убра ианлеит. Аԥснытәи АССР арҵаҩцәа ахәбатәи реизара ду даделегатын. 1990 шықәсазы Қырҭтәылатәи ССР аҭҵаарадыррақәа ракадемиа абызшәадырра институт аҟны афилологиатә наукақәа ркандидат ҳәа ахьӡ аиуразы ихьчеит адиссертациа. 1991 шықәсазы аурыс бызшәеи алитературеи ркафедра адоцент. Араҟа Леонид аус иуан ҳтәылаҿы аибашьра иалагаанӡа, далалахьан аҭаацәара, иԥшәма Лилиа Константин-иԥҳа Василиади иареи драаӡон рԥа заҵә Лаша. Усҟан абри аинститут усовершенствования, это, арҵаҩцәа рҵара аиактәра абраҟа иҟан, Калинин ахьӡын, убра аус зуан. Аус шызуаз, убра шыҟаз, аусура сцеит, аибашьра иалагеит. 1992 шықәса август 14 рзы ҳтәылаҿы аибашьра хлымӡаах иалагеит. Ари ажәабжь еиқәаҵәа заҳаз зегьы аргачамкит. Иарҵысыз ахьаа изацәымцеит Леонид иҭаацәарагьы. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рзы ахәыҷтәы лагер аҟны зыԥсы зшьоз Леонид-иԥа Лаша аҩныҟа дырзаамго иқәхеит. Ари аҷкәын усҟан 11 шықәса ихыҵуан. Абри, ишԥасҳәари, агәыӡера, убра, ну, пионерский лагерь егьа ушьҭа иҟамызт усҟан, аха убра детский, ахәыҷтәы лагерк ыҟан. Убри алагер аҿы первый поток дыҟан, аҩбатәигьы потокгьы дыҟан, нас абри аибашьра, то есть этот, 14, 15, 16 рзеиԥш, иареи сареи Лыхныҟа ԥсшьара ҳцап, саргьы отпуск згоит, Соуагьы уаҳа иҟан. Аха уажә иҟасҵоз, ари иара уахь дыҟан, то есть алагер аҿы. Алагер аҿы дшыҟаз аибашьра иалагеит. Аибашьра ианалага, ахәыҷы даҳзаамго абас еиԥш ҳақәхеит. Ну, ус салҵратәы, егьыратәы аҭагылазаашьа смоут, иара 15, 16 мшы рҟынӡа иара убра дыҟан. Нас абра уахь са сдәықәлар, усгьы сыркуан, цашьа ыҟаӡамызт. Нас убра урыск акыр зықәра неихьаз аӡәы ҳиҳәан, нас убри ҳааигәара дынхон, ихьӡгьы сгәалашәаӡом уажә, иара ашьҭахь дара ақырҭқәа уахьтә изыруа сыздыруам, уахь дрымангьы ицеит. Убри даҳшьҭит, даҳшьҭын, убри диманы ахәыҷы дааигеит, абри 15, 16 мшы рашьҭахь, аибашьра ианалага ашьҭахь. Аҟәа аангылара есааҭ ишәарҭахон, ари аҭаацәара зегьы хықәкыс ирымаз Лаша ақалақь далганы ишьҭра акәын, аха уи ус имариамызт. Сара салҵрагьы сзалымҵуа саанхеит, избан акәзар, абни ахәыҷы далгатәын убри аҟынтә, далгатәын, избан акәзар, дәықәҵатәын. Аха ддәықәымҵакәа икәа, нас аҭагылазаашьагьы даара иуадаҩхеит ара. Избан акәзар, нас ани аԥсуаа ахьыҟоу егьи ирбаны инхаӡомызт, и нас ҳазкылԥшуа иалагеит. Иара абри санхәа лашьак дыҟан, Иан Ризович ҳәа, физико-технический институт аҿы аус иуан, абас уклы. Убра иара абри адетский лагерьгьы, нас, иара иаҳәшьаԥа ҳәа, убас ауп, убрахь неишьасгьы иҟала усҟан, нас, ари физико-технический ани детский лагерь, нас, уи физико-техникатә институт даара амал змаз, егьыз, лагерьқәа змаз, егьыз институтны иҟан, егьин убрантә, и убри ила уахь дцеит. Ахәыҷы данааҳга, уаҳа ушьҭа саргьы сзалымҵит, иаргьы Москваҟа, иара абни идиадиа Иан Ризович ҳәа зыхьӡ зҳәаз диҭаны Москваҟа иаҳаулакгьы абри, ну, катерла Шәачанӡа, нас Шәачантәи Москваҟа ицеит, убра шықәсык ахәыҷы, ну, 11 шықәса ракәын ихыҵуаз, ахәбатәи, аԥшьбатәи акласс далганы, ахәбатәи акласс убра Москва иаҳҭахыз шьоук рҿы дыҟан, ашкол ахь дныҟәогьы абас еиԥш иҟан. Ну, иандугьы дыжәдыруазар акәхап, акыр џьабаа зхызгахьаз егьиз, и этот, Нестор Лакоба иҭаацәара иалаз ԥҳәысын рыцҳа, абар, шьҭа лышықәс ҵуеит, шықәсык ҵеит, шьҭа лыԥсҭазаара Адили Шахабас-иԥҳа, абас ауп леиҳа иҟаз, лвнук иоуп абыржәы сара зыӡбахә сҳәо. Лаша Аҟәа иалгара лассы изалмыршахеит, ицеит аамҭа, убарҭқәа зегьы ирыхҟьаны ҳа ҳҭнықалақь дзалымҵуа даанхеит аԥсуа ҵарауаҩ. Иан Ризович, уара, иҳәеит, абра уареи сареи ҳаицԥсып, иҳәеит, ушьҭа, иҳәеит, нас ишԥаҟаҳҵо, нас, арахь, то есть аибашьраҵәҟьа ианалага, нас ани ахәыҷгьы Агәыӡераҟа дыҟан, даагаанӡагь иаанӡа, убра иаргьы, Иан Риза-иԥагьы, саргьы, убри иаҳәшьагьы, егьи сара ани Лилираа рҿы, санхәа лҿы акәымкәа, ари аҩбатәи аҩны иҟоу аҿы, убра даара акыраамҭа убра сыҟан. Ҳаҟан, нас алашарагьы аныҟам, то есть ԥыҭк иҟан, егьин алашара, нас алашара андырцәа, убра ҳтәан, егьин, аха абра гәҩарас иркуа иалагеит абра сшыҟоу. Нас царҭа ансмоуа, саналага, усҟан асвет, то есть алашарақәагьы ыҟамызт, аха Тамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл ателефон сылзас, абас сыхьҭагьы ушьҭа сахьцогьы уаса. Нас лҳәеит, арахь са сышҟа абра акәын дахьынхоз, рыцҳа, абри ҳанаҩсан, ҳинститут анаҩсан иҟоу аҩны, Леон, уажәы иулица, ԥаса Ленин иулица ихьӡахын, 37. Нас лҳәеит, са снеиуама, егьиуама лҳәан, ус лҳәеит. Ну, арахьгьы, знаете, усгьы уцәырҵны, ауаа рышҟа уцәырҵрагьы, арҭ иахьабалакгьы ифашистха, игыгшәыгха ақырҭқәа ара иаламзи, ус схы сақәиҭынгьы сныҟәогьы уа сзыҟамлеит. Убра ани сара Иан Риза-иԥа абас ыбла ҳәа сызҿу, иара убри дара рыҩнаҵаҟа. Дара иртәын аҩны. Аха анҭ ақырҭқәа аӡәы иазҵаауа иҟазма, убра Асиа ҳәа, лыжәлагьы сгәалашәом, парикмахерын, убра даарган, ҵаҟа ауаҭах лырҭеит. Ну, ауаҭахқәа хатә ҩнуп. Анҭ абас ублараа рыҩнуп, аха дара ирҭаху ҟарымҵози, нас хахь ҳаргьы, иаргьы саргьы убра ҳхыҵатәан, аха ани Асиа ус, абри, убра сықәымҵар ада ԥсыхәа ҟамло иалагеит. Нас Телериза-иԥҳагьы лҳәеит, ари лҳәеит, ушьҭа лҳәеит, аҭагылазаашьа иааир уаҳцәыргоит лҳәеит. Уажә џьара хыҵакырҭак абас. Нас аҳәсақәа аниааирагьы лара рыцҳа, Иан Риза-иԥа, ани иаҳәшьа дцаны карточкак лыман, чак ҳзаалгон, нас помидорк абас иҩшаны, ну, рыцҳарыла аҭагылазаашьа даара иуадаҩӡан, иаҳфо, иаажәогьы уаха, абас еиԥш, ани аныҵыҩ-ааҵыҩқәа анилаҳаит, нас ани са сыԥшәмагьы дааит, санхәагьы дааит, ара лҳәеит, аҭагылазаашьа цәгьоуп, ауха са исышьҭаланы, ани санхәа лҿы инеит, то есть хәымҽханк. Инеин, аҷкәын макьана џьаргьы даҳамшьҭыцызт. Аҩны, уи нас 11 шықәса, ну, ԥшь-класск дрылгеит, ахәбатәи акласс ахь диасны дыҟан. Абас еиԥш ихахәы абас ичыгәӡа иҟан, ихахәы даанкылан дышьҭалахьан. Абас са сакәугьы иеихсны дышьыргьы ҟалон, арҭ иҟарымҵоз акрыҟазма, аҭагылазаашьа даара иуадаҩын. Нас аманца ианырбагьы ирҳәеит, ара ушьҭалан дабаҟоу, егьуа. Уи иареи сареи ҳаилыҵхьеит, егьит лҳәан, егьин Лилиагьы, ани сыԥшәмагьы, нас уи сала уа ирулагьы иаахырҽеит, ахәыҷгьы имыхьт, егьит, аха. Нас иҟасҵагәышьозеи? Нас абри ами Асиа ишысҳәаз еиԥш, ами аурыс иааганы, этот, маламныҟәак лыман, ами аламаныҟәак ала дсывагылан, нас урҭ иаҳа анҭ ақырҭқәагьы иқәа, нас, этот, рхы амылхуан, егьи амылхуан, егьи уан, егьи лзыруамызт, абни, то есть дсыцны абра сааганы абри Тамара Платон-иԥҳа лҟны сыҟан. Ҭамара Шьаҟрыл лҿы акыраамҭа дыҟан, аха араҟагьы агәҩара аныҟарҵа, урҭ рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылеит. Леонид иԥсахыр акәхеит иҭыԥ. Арагьы агәҩара ргәы иалагеит, гәҩарас иркит, абра хаҵак дшыҟоу, нас, ҷкәынак, нас, ҷкәынак ҳәа сабаҷкәыназ, аха усҟан 46, 47 шықәса схыҵуан, абас ианалага, нас лара, Тамара Платоновна лаҳәшьа, нас, Константин Семион-иԥа лаб иашьа, иԥҳа, нас, это, ишԥарҳәо, ну, лаҳәшьа лоуп, двоюродная сестра, убри лахь сырган, то есть убра акыраамҭа сыҟан. Тамара Платон-иԥҳагьы, егьи, Александра Константин-иԥҳагьы иахьабалак асра иаҿын. Уахьгьы иаст, егьигьы иаст, абрахь салыргарц сыҟан. Сзалҵуа сыҟаӡамызт. Ункыл ҳәа иаразнак иаауснаурго. Нас убра ԥыҭк аамҭа сыҟан. Сыҟан сшыҟаз акәымкәа, абри Александра Константин-иԥҳа Шьаҟрыл как-то дәылҵны дцеит, то есть базарк, нас џьара рҽырҩашьан, егьина џьара фатәык дынак аазгоит, егьиуеит ҳәа дцан, даныҩхәна ашәа ҭәхеит, аха ани ацәԥха лхашҭны дцеит. Нас иҟасҵозеи, ҵаҟа хахьынтәи ацәԥха сыршәын, лара ҵаҟа дгылан, нас лара ашәаҿы еибаҳҳәеит, абас исыршәуеит. Убра Гена Каландиа ҳәа дыҟан. Абра бара, иҳәеит, Гена Каландиа ҳәа, нас, поет иакәын, ақырҭуа поет. Абри бара ҷкәынак дбымоуп, уагьы ишәарҭахеит. Ус разҟны изыҟалеит, Леонид дақәшәеит усҟан еиҿагылаз аҩганк имҩаԥыргоз аиҭныԥсахларақәа. Сшалҵыз даара интересуп. 22 ноиабр, 1992 шықәсазы абра, абни, этот, аҩны, абри, этот, Леон иулица еилагылоу абри аганахьала игылоу аҩнаҿы Анқәаб амашьынала Александр Анқәаб машьынала аӡәаӡәала иалеигоит. Абас иааган амашьына иҭаиртәуеит, усҟантәи а-Волга. Этот, а-Волга, как-то вот сыштәаз, иара убри аҽны, аҷыгә-ҷыгәҳәа 22 ашә аӡә дасуеит. Ну, Тамара Платон-иԥҳа лҿы сахьыҟоу абри лквартираҿы. Дасуеит уажәшьҭа, иасырдыргьы уажә қырҭуак дааиуеит ауп, нас, усгьы уажәшьҭа сыҩныганы сигоит, ашә ԥиҽыр аҵкьыс иаасыртып, сгәахәын. Ари иаасыртит. Мшыбзиа иҳәан, Александр Золотинска-иԥа Анқәаб ашә дылгоуп. Гәдоуҭаҟа уцар уҭахӡами, иҳәан, ус иҳәеит. Нас, сҳәеит, алашәи ииҭаху ҩблакы, сҳәеит. Ишԥасҭахым, сҳәеит. Нас иҳәеит, Тамара Платон-иԥҳа дабаҟоу, иҳәан. Абрахь џьара дцеит, сҳәеит, фатәык дынак, егьик џьарак, џьара илзыԥшаауазар, абазар ахь аума дцеит, егьит, сҳәеит. Дыҟаӡам. Нас уи дымцаӡуеи, иҳәан. Мамоу, уи далҵрым ҳәа сыҟоуп, сҳәеит. Абра ԥшьҩык роума, хәҩык роума, то есть ҳҭартәаны, нас абри Маиак ҳганы убра акатер гылан. Нас убра ҳаизыргон, ҳаизыргон, убри аҽноуп Алықьса Гәыгәуа даналыргаз. Аибашьра анеилга, Леонид Саманба аусура далагеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт алексикологиа ҟәшаҿы анаукатә усзуҩыс. Абра арзаҳал зҩит аԥсуа институт ахь сиаргаразы. Аха усҟантәи аамҭазы, ну, ус астепень умоуп, егьуп, иаҳа ара аҭыԥқәа ыҟаӡамызт, умак, и уи аҟынтә уи сызуан, ашьҭахь заявлениегьы рыдыркылт, егьит, аха нас аибашьра иалагеит, аибашьра ашьҭахь сара ҳамҭас исԥхьаӡоит Владислав Григори-иԥа, абра аинститут данахагыла ашьҭахь, абри аибашьра ашьҭахь инапы аҵаҩны, 12 маи азы, 1993 шықәса рзы абри аԥсуа институт аҿы сыдыркылеит, убри аахыс аус зуеит. Леонид дшыстудентыз иусумҭақәа аматериалқәа реизгара далагахьан, аԥсуа бызшәаҿы аполисемиеи аомоними рҳәаақәа рышьақәыргыларазы, урҭ рлексика-семантикатә классификациа рзуразы иҟаҵоу аҭҵаарақәа рылҵшәақәа уасхырны иазышьҭалеит аԥсуа бызшәа алексикатәи, алексика-грамматикатәи аомонимқәа ржәар. «Не смешивай похожие слова» ҳәа ажәаркгьы ҟасҵеит, убарҭ аурыс классикатә ҩымҭақәа схы иархәаны, методика аганахьала, нас «Говорим, читаем, пишем» ҳәа абри Цибульски ҳәа дыҟан, убра анапхгара сзиуан, инапхгарала убригьы ажәар ҟаҳҵеит, Римма Кәыҵниаԥҳа дыҟан, убригьы саргьы, аха уи ажәаргьы усҟан дара рыԥсы анҭаз иҭрыжьратәы изыҟамлеит, аха ашьҭахь сара изулакгьы убригьы, ну, этот, иара ақырҭқәа анҳақәла, иара абри аҩбатәи ашкол аҿы ҳашәҟәқәа зегьы абри, этот, убри ашкол аҿы иҟаз, особенно нас ани ҳнаука еилкааратә институт аҟәша иҟазгьы, ҳаусуцәа, ҳусумҭақәа зегьы дәылганы икарыжьит. Убра ани ажәар «Говорим, читаем, пишем» ҳәа абри еиқәыршәаны иҳамаз, иара аҭыжьра иазырҳәаны, акгьы ыҟаӡамкәа, убра акарточкақәа избит, еидыскылт, и нас аҭыжьра иазырхианы, абри ихьӡузеи, Сорос ифондала абраҟа еиҿкааны иҟаз, убасҟан, ну, аҭыжьра иазырхианы иҟасҵеит. Хаҭала Леониди савторцәеи иареи иаԥырҵахьеит арҵага шәҟәқәа рацәаны. Ауниверситет аҟны алекциақәа мҩаԥигоит, аԥсуа бызшәа акафедра дапрофессоруп. Урҭ инарываргыланы аҵарауаҩ аус рыдиулоит ирҵаҩцәа дуқәа, шьаҟрылаа рнапы злакыз аматериалқәа рыҭҵаара, акьыԥхь ахь анагара, уи иара изы уалԥшьаны иԥхьаӡоит. Уи раԥхьаӡатәи арккаҩцәа ҳәа иҟоу, адуцәа ҳәа иҟаз, нас, Гәлиа Ҷанбагьы, Басариагьы уҳәа, убарҭ рплеиада, арҭ даара уаа хатәрақәан, убри аҟынтә абарҭ, ишԥасҳәари, ианаҭахугьы рыԥсадгьыл азы рыбла ҿыц еиԥш рыжәлари рыԥсадгьыли ракәын. Уаҳа акымзаракгьы, уаҳа акгьы рҭахӡамызт, дара ирҭахыз рыԥсадгьыл еиқәханы, рыжәлар рхатәы бызшәа, абри Баграт Шьынқәба ишиҳәаз еиԥш, ашьха аӡыхь еиԥш бызшәа ықәыҩуа иҟаларц азы убри акәын урҭ ззықәԥоз. 2013 шықәсазы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор иҵарадырратә ҩаӡара аиуразы адиссертациатә хеилак аилатәараҿы аԥсуа бызшәа алексикатәи, алексика-грамматикатәи аомонимқәа атемала адоктортә диссертациа ихьчеит. Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа ианашьоуп, иара убас «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара.